This must be a lot of love and patience. So when you do this type of artwork, and this Aloka. Aloka boy, no Aloka girl. Aloka also have coffee. Aloka. Hãy hen. We receive a lot of gifts for Aloka and a lot of toys. So many toys like that. Yeah. So Aloka will share with his brother and sister, and also will share it with the shelters. Wow. Oh, hey, Phi hen. oh, beautiful. Wow. ถักที่เนาะ ถักมือที่พอเย็บขึ้นเย็บลงอ่ะ up and down up and down แม่นบ่ล่ะ This is the first time that I've seen this kind of art. It's like very special. And this very it's like this. Eh? Even fine. Very beautiful and look exactly like Aloka. Wow. So maybe this must take a lot of time. I don't think it's easy because it took a lot of time to do this. And look at the back. ทำใยให้มันเป็นเงาได้สุดยอดเลยพี่ Wow. This is so amazing. This must be a lot of love and patience. So when you do this type of artwork, of course, it's require a lot of concentration. And there you go. Concentration, mindfulness. Without mindfulness, I don't think you'll be able to finish this piece of art that perfect like this. So it's require you to be aware of every stitch you made and fully attentive to this. So I admire your work and your concentration and your mindfulness work. Okay, keep it up. And it's definitely a really amazing work. Thank you so much. อันนี้การ์ดหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ 2,000 진짜야. 그냥 이거 딱 เด้ฮีเชียร์หิม ได้ไอ้นู่น อาบน้ำสวยกิ้งขูดพ้นนั่นเองนี่แฮง ลองบนเอาanyone getting a treat I only received a lot more blessing string too. And this week we will take to Sri Lanka with us and we will use it for all the events and even this May event we also will give out the peace book as well. go to ศรีลังกา Moon journal. มันจะมีของผมอยู่ด้วยนี่จักอยู่ไหนด้วยนี่ กู้นี่อะไรวะนี่มันเป็นกราฟนกกราฟ ดูที่แล้วมาปูขอเห็นของผม แต่เพิ่งเห็นมีเมียนใหม่เห็นมาแล้วหมดแล้ว Thank you for the Christians ใช่มั้งนี่ this book. ตัวนี้ของวัดเหรอนี่เจ้าของวัด Thank you. ของเบื้อง This is the journey มาลงไง towards the inner Yeah. peace. คือผมกับว่าสั่งมาบอก Grace gift. ด้วยเนี่ย ผมแม่นเขาสั่งมาบ่รู้ชื่อมัน ฮะพอ ก ต้ รี อง นทีกันปัญญา เดือนฮะ กันปัญญาชื่อกันปัญญากรีนที Green tea. ที่ Jan ที่ Mo. ที่ตามือของใครด้วยนะ อันนี้อะ ถ้าชายี่ห้อนี้ของใครนะ อะไรนี่ ชาตามืออ่ะ ตามมือของไทย ตามือของไทย อ๋อนี่มันตามมือ ใช่ตามือของไทย
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัว ยินดีด้านเปียธรรมโม thank you so much Thai tea too. ไทยทีเย็ดเห็นว่าไทยทีบอกเปีย You gonna drink ภาษาไทยไหมภาษาไทยไหม ฮะ ภาษาไทย ขอบคุณมากมาก แต่ดู อยู่ทั้งหลายสาธุเลยสาธุ blessing สาธุสาธุเนี่ยสาธุเนาะเฮ้ย Oh, this is a เข้าไว้ก่อน ฟุกิ one. เร็วฮะอันนี้โง่ มั ไม่ น ได้ คืออะไร ด้วยคือนี่โง่คือใครจะเพิ่ม ไม่รู้ป่ะ ไม่แน่ Open, can ไม่แน่ของ ฉันแฮกโลกา ของวัดไทย open. อันนี้น่าจะไม่ต้องเปิดมั้ง บอกว่ากระเบื้องนี่เห็น นี่ blessing to you open. ไม่ต้องเปิดนะกระเบื้องนี้นะนี่เขาส่งมาให้มันหน่อย Blessing string too. Wow. So many blessing strings. Now we นอน put นะ this together. อันนี้ไม่ต้องของวัด เอาของมือเรื่องยังไงนี่ ของวัด แล้วอะไร Sri ศรีลังกา Nyaman go to Sri Lanka blessing sitting from Sri Lanka people people Sri Lanka lady You open. blessing sitting You know I open. อันนี้เป็นอะไร คุณน้อย open คุณน้อย open อ๋อ Cupping. คัพปิ้ง Cupping. เอาไปให้ด็อกเตอร์เอาไปให้ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เขายกไปดูดทำปิดทำเรื่องไง You want to? Okay, we try later. Thank you so much. You know, coupling อันนี้ that can help. ด็อกเตอร์ เฮ็ดเอาเองเลยเพิ่นบอกเอามาให้แล้วเฮ็ดเอาเองเลย ดูดิฮะทำดิ นะโอ้โหดีเลย วันก็ส่งมาให้ครับ บอกบอกเลยจังอันนี้ครับนี่แต่ของ แกะ หลวง สาธุสาธุ อาจารย์ เจริญพรญาติโยม You open first. Good morning everyone อันนี้ของใครบ้างอลูก้า มีอะไรข้างในโอ้ยแคนโด Handle. We use it for this event. อ๋อพอดีอีเวนต์ไอวันวิสาขะ แคนดูอันนี้ สาธุ M&M อืม แคปเล็ตการ์ดเดี๋ยวเป็นอันนี้ไม่รู้เลย Oh. ให้เรา ATM อุ้ยล้น M&M ล้นแล้วไง M&M ช็อกโกแลตเห็น M&M ก็ยิ้มได้ โอ้นี่มันค่า เพื่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวมันช็อกโกแลตให้อันนี้การ์ดด้วยให้ กรอบรูปกรอบรูป ไม่ใช่ภาพโลกาแล้วเนี่ยภาพ อันนี้ตั้งไว้ อันน่าจะมาเพื่อน การ์ด สวยเดี๋ยวเอาโลกามาใส่ ชื่อ มาใส่เด้อ อันนี้ออก เดี๋ยวโลกาเลย อืมคุณฟอร์โลกา thank you thank you แอนกระเบื้องเอาไว้ดูของวัดถังหรือเปล่ามันเรียกไง คอน อันนี้เป็นพวกพิกเจอร์ไหม วัดไม่ไหว Yeah, สองให้พี่หลวงหน่อยนะ พิกเจอร์เนาะน้อยพิกเจอร์ ถาดใส่พระตัวเนี่ย อ๋อบ๊อก Oh, this may be ควายหรือเปล่า maybe we put coin. พุทธควาย Challenge coin. yeah พอยได้ โอ้ thank you the box ควาย so many ควาย man Now we have ถ้าจะเป็นบ้านเราก็ตลับพระ ดูห้ำหน่อย อะไรมาอยู่ อุ้ยลืมข้าวไป อโลกาอยู่แถวนี้แหละอโลกา นี่มันมีกระดาษนั่นด้วยเลย อโลกานอนอยู่ข้างนอก ใช่ไหมอันนี้รู้ไหม อันนี้เมล็ดพันธุ์พืชนี่ไงอาจารย์ นี่ดูแล้วนี่ไงไอ้ซิงอะไรนี่ อะไรนะ ซิงเดียวโอ้เราก็ลงตาช่วง ฟาวเวอร์เอาไปพัน ไอ้นี่ อันนี้อะไรมีชื่อของทุกคนด้วย คือไป เตะโอ้ เอามาฟีด โอ้ยแก้ต้องครับมีชื่อของทุกคน โอ้ยมีดเราไอ้มีดนั่นน่ะฮะ
มันก็อันหนึ่งพอพระสุภละพระมา รูปไออัลบั้มรูปหนูไหม รัตนศักดิ์บุ๊ก อัลบั้มรูปพิกเจอร์โฟโต้ ยังไม่มีออนมั้ง นี่ของมัดของตากล้องไม้เซลฟี่ รัตนศักดิ์ โฟโต้ รัตนศักดิ์เดวิ then no have photo You need to create photo. แอบเหรอ อ๋อ โอ้ thank you มีรูปอยู่ข้างในด้วยอันนี้นะของ every monk ที่จริงนั่นก็ได้อันนี้รัตนศักดิ์ Cara dia, dan dia cara. นี่รัตนศักดิ์ใช่ไหม ใช่ โอ้ thank you inside have photo inside นัทบุญ เดี๋ยวอาจารย์ปัญญาก็โชว์โอ้เป็นโชว์ สุภละ ของตากล้องหรือเปล่านี่ รักหรอ รักนี่คืออะไร This is a ไอ้ Biku Panyakara Walk for Port Peace Chai, 2025 พอชาย 2026. พอชายอันนี้ใคร หูเนาะว่ามัน ฮะ These are some I mean, always- pictures from my lovers. นี่นะ คาเมล่าแมนได้เนี่ย That memories. Thank you I for mean, the hello. Walk for Peace, Rose. อ้าวตีตรงนี้มาให้ อันนี้ผม FC So each and every มองหลวงพี่นะ album มาอย่างนี้ they take pictures and print it out and put it in an album like this. เฮ้ย Or each and every ของ month. ก็มีเหรอ So this is a สี lot ทอง of นี่หลวง work พี่เอา here. ไม่มีด้วย โอ้สวย นัทพลเนี่ยเอานัทพลด้วย This is so แก้วมัด beautiful. ครับแก้วมัดแก้วมัด ได้เรียกเอานางออก น่าจะมีนะต้องไปออมอะไรครับเอา So each and every month we have one booklet like this, one album like this to keep for memory. เอานี่ก่อน อืม This is so นี่ nice. ยัง thank you นี่ยังนี่ยัง น่าจะของตากล้องนะของตากล้องของคาเมล่าแมนเพื่อนเอาแจกรูปภาพทุกอันอัลบั้มรูป But we also have this. โอ้ยมองของชี้ไม่ได้ครับ แล้วของ สีขาว This keychain. Aloka keychain. Walk for peace. พี่ เอานะทิ้ง Hmm. ที่เงินก็ไม่ได้ นะ ของเสร็จ เอวันไอเทคอันนี้ก่อนนะ Ah, ไอเทคอันนี้เวทอมินิต โอ้อันนี้การ์ดอะไรนี่อันนี้ทำให้ โอเค โอ้โห งูอะไรหนักๆเลย อันนี้ต้องเอาไปในคู่เทปได้ในวัน เห็นแบบอะไร โลก้า ให้อาจารย์ท่านแบบนี้ อันนี้ชิ้นของเราได้ที่ ไหนพี่บอย หัวว่า จานสุภลักษณ์พี่โอเพนดึงยิ้มกัน เกี่ยวพญานาค โอ้มีเชื้อวงเนี่ย ไอ้ ปาด วันมุกนั่นเป็นคนไหนอ่ะต้องไม่ใช่ไงเกิดได้เกิดได้จริง อันนี้ให้อาจารย์ให้อาจารย์ปัญญาไว้ไหนต้องเอาเก็บไว้ดีๆนะ นี่ what do you have over there, Jandet? นี่อ่ะพิกเจอร์ไหม พลัง ไม่หรอก Big, E, ครับ cup. แล้วก็นับปาก ช็อกโกแลต เอาไว้โทรศัพท์ ฮะเอาไปโดนแค่มามีได้แล้วไปช็อกโกแลตถึงแล้วครับ แล้วก็แรก มีไรช็อกโกแลต นี่ Thank you so much สาธุจะช็อกโกแลตมาเต็มโอเคช็อกโกแลตเอาไว้ตรงนี้ก่อนเอาไว้นะช็อกโกแลต อันนี้ของเจนนิเฟอร์เลยนะ เอาไว้ช็อกโกแลต สนิทหวานเหมือนมอง เจนนิเฟอร์ อันนี้อะไรตัวนี้ นี่นะ เขาเปิดอยู่ไหนภาพ คือ อะไร คือลักษณะหลายบอลไม่ใช่เนาะ ตาเปล่ายังวะ โอ้สามชั้นนะครับ There is a quiet, profound magic hidden in the most ordinary moments of our lives, waiting patiently for us to simply slow down and notice it.
Imagine a quiet morning bathed in soft, golden light, where a small group of people has gathered not to rush off to appointments or conquer a mountain of emails, but simply to sit together and open a few heartfelt offerings. There is the gentle rustle of paper, the soft murmur of shared laughter, and a profound sense of presence that fills the room. In our fast-paced, modern American culture, we are so often conditioned to tear through packages, hurrying to see what is inside the latest delivery so we can move on to the next task on our never-ending to-do lists. We treat the present moment as a minor obstacle to be hurried past on our way to the future. Yet, when we approach the simple act of receiving with true mindfulness, the entire experience transforms. A cardboard box ceases to be just a container, it becomes a vessel of human connection. The objects inside are no longer mere items, they are tangible manifestations of someone else's care, energy, and spirit. This is the essence of a peaceful life. It is not found in grand, cinematic gestures or sweeping, world-changing events. It is found right here, in the quiet unfolding of the present moment. When we approach our daily lives with the gentle, unhurried awareness of a pilgrim, we begin to realize that every interaction, every shared smile, and every small gift is an invitation to wake up to the beauty of being alive. We begin to see that the path to peace is not a distant highway we must eventually find, but the very ground beneath our feet, waiting to be walked upon with an open and grateful heart. As the morning unfolds, a piece of handmade art is gently drawn from its wrapping, revealing an intricate tapestry of thread. We can almost hear the soft, rhythmic whisper of the needle moving up and down, piercing the fabric over and over again. To look closely at such a piece of hand-stitched artwork is to be humbled by the sheer dedication required to bring it into existence. The observer notes that this kind of creation requires immense concentration, a deep, unwavering mindfulness. Without it, the pattern falls apart, the threads tangle, the beauty is lost. In many ways, our lives are exactly like this blank canvas, and our daily actions are the needle and thread. How often do we move through our days making sloppy, distracted stitches? We hold conversations with our loved ones while staring at our phones. We eat our meals while anxiously planning tomorrow's meetings. We drive our cars with our minds miles away from the steering wheel. We are continually trying to sew the fabric of our lives while looking in the opposite direction. But what if we paused? What if we brought the same level of profound, singular attention to our everyday tasks as an artist brings to a delicate tapestry? Imagine washing the dishes and feeling the warmth of the water, listening to the clinking of the plates, completely absorbed in the act of cleansing. Imagine listening to a friend so deeply that you hear not just their words, but the silent emotions resting beneath them. Mindfulness is the practice of honoring the single stitch. It is the understanding that a beautiful life is not created by rushing to finish the artwork, but by attending carefully, lovingly, and fully to the one stitch we are making right here, right now. To weave a life of such careful presence requires more than just mental focus. It requires a vast, quiet reservoir of inner virtue. As the handmade tapestry is passed around, the realization dawns. This must have taken a tremendous amount of time, a lot of love, and a lot of patience. In our modern world, patience is often viewed as a passive, frustrating state of waiting, a delay in getting what we want. But true patience, the kind that creates lasting beauty and deep inner peace, is a vibrant, active force. It is the highest form of love. When an artist spends hours upon hours threading a needle, they are not simply passing time. They are actively infusing the canvas with their own vital energy. The love and patience they pour into the work remain captured within the threads, radiating outward to anyone who beholds it. The same is true for the energy we bring to our daily lives. The attitude we hold while we work, while we care for our children, or while we simply stand in line at the grocery store, becomes woven into the energetic fabric of the world around us. If we perform our tasks with irritation, resentment, and a desire to just get them over with, we are weaving tension into our environment. But if we can take a deep breath, drop our shoulders, and approach even our most mundane chores with a spirit of gentle willingness, we become artists of peace. We begin to understand that the quality of our attention determines the quality of our experience. By cultivating patience, we are not just making ourselves feel better. We are literally offering a softer, kinder, and more loving presence to a world that so desperately needs it. This outward flow of positive energy naturally blossoms into the joy of generosity. Among the heartfelt offerings opened that morning are simple toys,
greeted with genuine delight. But the truest beauty of this moment lies not in the acquiring of these gifts, but in the immediate, joyful intention to share them. The thought arises instantly: these will be shared with brothers, sisters, and local shelters. There is no instinct to hoard, no grasping, no fear of scarcity. This is a profound lesson for us all. In a culture that heavily equates happiness with accumulation, more wealth, more possessions, more status, we often find ourselves feeling inexplicably empty, no matter how much we gather. Mindfulness teaches us that the heart is not a storage unit designed to be packed full of things. It is a channel meant to let things flow through. Think of a river. A river is fresh, vibrant, and full of life precisely because it is constantly moving, constantly giving its water away to the land around it. If a river stops flowing and hoards its water, it becomes a stagnant pond. When we hold too tightly to our possessions, our time, or even our love, we stagnate. We become trapped in the anxiety of protecting what is ours. But the moment we open our hands and freely offer what we have to others, we experience a sudden, liberating lightness. Generosity is not just a moral obligation, it is a deeply joyful, liberating practice. It connects us to the universal flow of abundance. Whether we are giving away a simple toy, offering a few dollars to someone in need, or simply giving someone our undivided, compassionate attention, we are participating in the profound joy of selfless sharing. This spirit of sharing reminds us that we are deeply, inextricably connected to one another, relying on a vast web of community to sustain us on our individual journeys. As the morning continues, gifts of food and practical supplies are revealed, provisions meant to sustain the group for their upcoming travels, including a long journey to Sri Lanka. These offerings are more than just calories or conveniences, they are tangible blessings from the community. They are a profound reminder that none of us walks the path of life alone. In Western culture, we highly prize the idea of the rugged individual, the self-made person who conquers the world through sheer independent willpower. But mindfulness invites us to see the illusion of this separateness. When you eat a simple piece of bread, you are not just eating flour and water. You are receiving the hard work of the farmer who grew the wheat, the sunlight and rain that nourished the soil, the miller who ground the grain, and the baker who kneaded the dough. The entire universe has conspired to bring that single piece of bread to your hands. When we recognize this, our hearts cannot help but burst open with gratitude. Every step we take toward peace in our own lives is supported by the unseen hands of our neighbors, our ancestors, and the earth itself. The strength we need to face our daily challenges, the patience to handle a difficult coworker, the courage to heal a broken relationship, the endurance to keep walking through seasons of grief, is continuously fed by the love and support of those around us. We are all walking each other home, sharing the provisions of hope and kindness along the way. As we journey forward, sustained by our community, we inevitably gather a rich tapestry of memories, and how we hold those memories deeply affects our inner peace. Among the gifts shared are beautiful, carefully curated photo albums, one for each month, a place to keep the memory of the journey alive. In our digital age, we take thousands of photographs, storing them on our phones in endless, scrolling archives that we rarely revisit. We often use the camera as a shield, stepping out of the present moment to capture it, desperately trying to freeze time so we do not lose the experience. But the mindful approach to memory is entirely different. A beautiful photo album is not a tool for clinging to the past or mourning the passage of time. It is a celebration of what has been, an expression of profound gratitude for the shared experiences that have shaped us. Mindfulness teaches us to hold our memories gently, like a delicate leaf resting in the palm of our hand. If we close our fist tightly around the leaf, trying to possess it forever, it will crumble and turn to dust. If we leave our hand open, we can admire its beauty, honor its seasons, and eventually let it blow away in the wind when the time comes. We can look back at the beautiful chapters of our lives, the laughter shared with friends, the quiet mornings of clarity, the milestones achieved, with deep appreciation, without feeling sad that they are over. The past is a beautiful place to visit, but it is not a healthy place to live. By viewing our memories with a gentle, non-clinging gratitude, we free ourselves to fully inhabit the only place where life actually happens, the crisp, unfolding reality of right now. Ultimately, all of these practices, the mindful attention to our daily stitches, the cultivation of patience, the joy of generosity, the reliance on community, and the gentle holding of memory, are stepping stones on a much longer journey.
It is observed during the gathering that this is a long way towards peace. And indeed, the journey of cultivating a peaceful heart and a peaceful world is not a short sprint. It is a lifelong pilgrimage. There will be days when the road feels steep, when our patience wears thin, when our stitches are messy, and when our hands want to close tightly around what we have. That is simply part of being human. The goal of mindfulness is not to achieve a state of permanent, unbroken bliss where we never feel anger or sorrow again. The goal is to build the capacity to return, over and over again, to a state of balance and open-hearted presence. Peace is not a distant finish line that we will one day cross. Peace is the way we walk the path. Every time you take a deep breath before reacting in anger, you are walking in peace. Every time you choose to listen instead of shouting, you are walking in peace. Every time you offer a smile to a stranger or forgive yourself for a mistake, you are taking a step on the pilgrimage. Your everyday life, with all its chaotic, beautiful, ordinary moments, is the true walking path. May you find the courage to walk it slowly. May you have the patience to attend to every single stitch. And may you remember that with every mindful breath you take, you are already bringing more light, more love, and more profound peace into this world. Would you like to explore how you can begin integrating one of these specific mindful stitches into your own daily routine this week?